Meunyoe göt puasa bunoe uroe, hana meubacut pih brön teuk bak tajak taraweh malam. Nyoe malam nyoe ka tameutaraweh dan bunoe juga ka lheueh tameudoa. Allahumma ij'alna bil imani kamilin. Ijih doa nyang ka lheueh geubaca-baca lé ureuëng awai, doa nyang ka lheueh geubaca lé aulia-aulia awai, sesuai doa dengan ibadat. Nyan doa kamilin nyang tanyoe boh nan. Geuboh nan doa kamilin. Pakon geukheun doa kamilin? Karena geumulai dengan kalimat kamilin. Allahumma ij'alna bil imani kamilin, walil faraidi kamuaddin, walis salati hafidin. Sampai ngon abéh doa, meunyoe tateupeue maksud, pakon doa nyan geubaca sabe-sabe. Tiep malam, tiep malam, tiep malam, hana pre-pre. Tiep malam doa nyan geubaca. Meunyoe teukeudi geutamah doa laén, doa nyan teutab han geukeubah lé ureuëng nyang baca, teutab geubaca. Ijih doa nyang ka tabaca nyan, hai mak meutuwah, hai ayah meutuwah, sesuai dengan puasa. Contoh, lam kalimat kamilin. Walil faraidi kamuaddin, walis salati hafidin, waliz zakati fa'ilin, walima indaka talibin, wali afika rajin, wabil huda mutamassikin, wa anil laghwil mu'ridin, wa fid dunya zahidin, wa fil akhirati raghibin, wa bil qada'i radin, walin ni'mai syakirin, wa 'alal bala'i sabirin. Nyan meunyoe taboh arti saboh-saboh, cit asoe puasa teuh. Peue tujuan tapuasa dari bunoe beungoh, Maghrib baru tabuka? Nyang peurtama, Ya Allah, jadikan kamoe ureuëng nyang sempurna iman. Ya Allah, bék neupeucacat iman lôn. Neupuroh lôn, ya Allah Taala, ureuëng nyang gét iman donya dan akhirat, nyan nyang phon. Bunoe ka lheueh tabaca, ka neukheun amin. Malam singoh beumuphom teuk watée ka geubaca, "Allahumma ij'alna bil imani kamilin," lam até, "Ya Allah, neupuroh lôn ureuëng nyang sempurna iman." Meunyoe iman geutanyoe ka sempurna, nyan hana brat mubacut bak tajalani peurintah Allah. Nyang teuh peurintah Allah, "Walil faraidi kamuaddin," ya Allah, ubena beurangkapeue mantong nyang ka neupeuwajéb ateueh lôn, muaddin. Neupuroh lôn, ya Allah Taala, ureuëng nyang teurimong, ureuëng nyang peujak putra nyang neupeurintah lé Droeneuh. Walil faraidi kamuaddin, apapun peurintah-Mu, ya Allah, masukkan daku dalam salah satu orang yang menjalaninya. Ka, meukeulagak dah, geutanyoe tameugantung bak Allah. Nyang keulhèe, "Walis sholati hafidhin." Ya Allah, neupuroh lôn ureuëng nyang jaga seumayang. Leubeh-leubeh lam buleuen Ramadhan nyoe na taraweh, ya Allah. Bék neupeuhék lôn, ya Allah. Bék neupeuleumah lôn, ya Allah. Neubri keuseuhatan keupada lôn, ngat ék lôn jaga seumbahyang limong watée, leubeh-leubeh bak buleuen Ramadhan. Dan singoh watée habéh Ramadhan, geutanyoe meutamah mangat bak taseumayang. Meunyoe Ramadhan beutôi, uroe ngon malam bak tapeujak. Óh lheueh nyan lom, "Walis sholati hafidhin, walis zakati fa'ilin." Ya Allah, neupuroh lôn ureuëng boh jeukeut. Pakon tameudoá puroh lôn ureuëng boh jeukeut? Ikeue geutanyoe na jeukeut, inoe kon ka tameudoá. Inoe kon ka tapeugah bak Allah. "Walis zakati fa'ilin, walima indaka talibin." Ya Allah, ata nyang na bak Droeneuh neubi keu lôn. Lôn, ya Allah Taala, menunggu, aku menuntut sesuatu yang ada pada-Mu, ya Allah. "Walima indaka talibin," apa saja nyang na bak Droeneuh, ya Allah, lôn lakée ata nyan bak Droeneuh, ya Allah. Nyang toh nyang talakée bak Allah, nyan ata tameuratéb bunoe. Kon lheueh tameuratéb kon na takheun, "Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifataka wa ridhaka matlubi." Bunoe kiban tameudoá. "Walima indaka talibin." Ya Allah, apa yang ada pada-Mu aku meminta, ya Allah. Lôn lakée nyang na bak Droeneuh. Geutanyong lé Allah, "Putra teuma kah ka lakée bak Lôn, hai hamba meutuwah? Nyoe buleuen Ramadhan Lôn jok putra nyang ka lakée lé kah. Bak Lôn peumulia Ramadhan, Lôn peumulia peurmintaan gata kareuna ka tameulakée bak Lôn, Lôn bri putra nyang gata lakée." "A'tini mahabbataka." Neubri keu lôn, ya Allah, nyang galak Droeneuh. Wa ma'rifatak, neubri keu lôn, ya Allah, nyang deungon ata neujok nyan lôn, lôn turi Droeneuh. Wa ridhaka matlubi, nyang lôn tuntut bak Droeneuh, ya Allah. Wa lima indaka thalibin, apa yang ada padamu aku menuntutnya, ya Allah. Peue treuk katuntut bak lôn. Wa ridhaka matlubi, nyang lôn lakée bak Droeneuh, ya Allah, ridha. Neuridha keu lôn, ya Allah. Peue treuk makna ridha? Adak lôn dalam keuadaan lagée nyoe, ya, meunyoe tapeupanyang. Nyang ka tatawajoh, tatafakur. Lôn, ya Allah, hamba nyang leumoh, iéleumé lôn dit, amalan lôn dit, ya Allah. Lôn, ya Allah Taala, hana leubeh-leubeh that. Amalan lôn pas-pasan, ya Allah. Tapi lôn, ya Allah, lôn lakée beuneurida keu lôn, ya Allah. Bék neukalon, bék neupeuhina lôn, ya Allah, di ateueh keukurangan lôn dalam beuribadat. Kiban lôn peugét, ya Allah, lôn ka dubnoe kada, dan lôn rida peue treuk nyang neulakée nyang neubi lé Droeneuh, ya Allah. Dan bunoe kon nyan cit tabaca. Bak rakaat geunam kon nyan tabaca. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Hana peureulée lakée nyoe jih bak Allah. Lakée mantong Allah beuridha, beugeupeutamong dalam syeuruga, beugeupeumeurdeka bak apui nuraka. Selesai. Hana geubi peue laén ka hana geubi. Sabab donya nyoe adak teukeudi tapeusapat that gadôh cit. Orang yang mengumpulkan harta dunia berarti mengumpulkan sesuatu yang hana geupeuidhin lé Allah. Tabeudôh geutanyoe tajak peusapat donya uroe malam. Kôb hék ka tapeusapat, peue treuk nyang tinggai keu geutanyoe? Sapeue atra. Nyang na tinggai tok atra taibadat. Wa lima indaka thalibin, wa li afwika rajin. Lôn jak keunoe dalam puasa, ya Allah, lang-lang ujeuen kuplueng meulasa. Peubuet keu geutanyoe lé Allah. Wa li afwika rajin, aku mengharapkan keampunan-Mu, ya Allah. Neupeumeu'ah lôn, ya Allah. Lôn cukup le silap lôn beureukat. Wa li afwika rajin, wa bil huda mutamasikin. Bak buet nyang beutôi, ya Allah, neupeurôh lôn ureuëng nyang peutheun. Bék rôh lôn, keuluwarga lôn, aneuëk cucoe lôn, ureuëng nyang linteung agama Droeneuh, ya Allah. Raya teungku doa kamilin nyan. Teutapi seusuai atra nyang tanyoe meudoa deungon sifeuet-sifeuet ureuëng nyang, ureuëng puasa nyang beutôi, ureuëng nyang puasa lillah, ureuëng nyang puasa kareuna makrifat. Nyan atra nyan peurintah Allah, kon puasa-puasa aneuëk miet, kon puasa-puasa keu galak-galak. Meunyoe tapuasa beutôi, hék teungku, kiban hék. Lheueh suboh beuet Quran siju, ci ngieng tho maréh teuh han. Poh 10 jak bak kulah seumayang duha, bék dua rakaat. Biasa taseumayang dua rakaat, lam buleuen Ramadhan tatamah, pakon tapeumulia buleuen Ramadhan, kareuna nilai jih geulipat ganda. Ci seumayang duha beutrok 12 rakaat, ci seumayang duha beutrok lapan rakaat, pitam teupeu han. Nyan kok trép uroe raya. Ta-eu lé jeuem hai jak-jak sang jeuem. Meunyoe modern puasa meukeuleueh, boh pane hék. Modern tanyoe puasa pane tathèe teuma. Meunyoe 15 watèe geupeugah lé ureuëng hana geuthèe lé, 20 watèe tateupeue sigoe ka malam meugah. Peue han mangat mah, uroe malam tameuupat. Nyang tanyoe ban beungoh ka sibok. Ka sibok ta-eu nyoe, ta-eu jih, ka tapeusiap atra hana peureulée peusiap. Ya inong-inong ka sibok ngon toples. Ya agam-agam ka sibok ngon sinema meugang. Hana muphom urusan pih. Nyan meunyoe lagée nyan cara puasa, pakon han sibuleuen, meusithon pih hana peue-peue. Kon meunan, ci ubah sigoe. Taubah beubeutôi, taubah beunyeue. Maken bak 10 nyang akhé maken susah ureuëng meunyoe geuteupeue. Si han geujeuet éh uroe-uroe malam. Pakon? Kareuna bak akhé, bak 10 nyang akhé na Lailatul Qadar. Tanyoe tameuabéh. Malam ta, uroe taéh siat, nyan ék tameujaga eunteuk malam ban simalam. Ban simalam peunoh malam nyan tameujaga, tableuet, tabeuet Quran, tameudoa bak Allah. Mulai malam 21 sampai malam uroe raya tanyoe hana éh. Nyan teungku abéh uroe raya payah peunoh teuh. Na ureuëng peugah hana geuthèe, pane geuthèe mah. Keumudian tapeugah bunoe. Mantong ngieng igoe kai puwoe pot punggong barô, nyan sangat icu wah. Nepeng jih nyang bloe pot duduek nan. Meunyoe lagée nyan cara tapuasa, barangkasoe, buet jroh ikeue TV nyang agam-agam api hana lheueh-lheueh bak jaroe. Ha, tapike teungoh meureuti bak ipupah-pupah la ilaha illallah. Padahai kon teungoh ipupah game. Meu'en bola, lheueh tipak ka masôk lam gon droe. Teumeuseub droe sidroe nyan. Man ék tinggai pahala puasa, oh nyan han. Wa aqamahu, tajaga Ramadhan nyoe, kiban makna tabi hak Ramadhan. Beubeutôi, watée tabuka puasa juga beubeutôi. Meunyoe uroe ka tatem teundeuk, watée buka puasa bék tapeusaha hom. Bék peue nyang tabloe bunoe tapajoh, nyang hana abéh hana teubiet u meulasah. Pokok jih tanyoe trok meulasah, geu uleue lhan heu'uet aneuk leumo. Ha, lé meunan. Jadi nyan tapeugah, sabe-sabe geupeugah lé ureuëng nyang peugah. Meunan silom, lôn peugah bak droen kon keu droeneuh mantong, keu droe lôn. Saban teumandum. Sabab tanyoe nyang tamita ridha Allah, maka tak perlu takut kepada kematian. Yang engkau takutkan, bagaimana kejadiannya, na'udzubillah, meunyoe maté geutanyoe kon dalam ridha Allah. Wa bil huda mutamasikin, wa anil laghwil mu'ridin. Ya Allah, neupuroh lôn ureuëng nyang keubah buet hana faedah. Wa anil laghwil mu'ridin, na kalimat dalam doa kamilin, wa anil laghwil mu'ridin. Ya Allah, neubi keukuatan keu lôn, beu-ék lôn keubah ata hana peureulée. Nyang teuh ata hana peureulée, nyang hana jeuet keu pahala donya dan akhé. Boh geudeh peunyakét nyan. Peunyakét lalée nyan, ya Allah, neupeujiôh bak lôn. Nyan tujuan puasa. Tanyoe teutap puasa, hana makan, hana minum, hana mewah-mewah that. Pakaian lé geutanyoe seudeurhana mantong lam buleuen Ramadhan. Adak jeuet abéh Ramadhan beulagée lam Ramadhan. Nyoe nyang geukheun, "La'allakum tattaqun." Puasa itu membentuk dirimu menjadi manusia lebih bermakna dalam hidupmu. Tujuan tapuasa, taciptakan droe geutanyoe menjadi manusia yang lebih baik di sisi Allah. Kon gét bak ureuëng. Óh lheueh nyan ka tapeugah lom. Wa anil laghwil mu'ridin wa fid dunya zahidin. Ya Allah, neupuroh lôn ureuëng nyang bék bulo deungon hareuta dunia. Beuzahét lôn, ya Allah. Bék bulo tanyoe ngon donya. Hai beungoh hana tapajoh bu, cot uroe hana tapajoh bu. Kareuna pakon? Walil faraidi ka muaddin. Ya Allah, Engkau telah memerintahkan kami untuk berpuasa. Aku terima perintah-Mu, ya Allah. Wa fid dunya zahidin. Biarkan, ya Allah, jadikan aku orang yang zahid dengan dunia ini. Ya Allah, bék lé galak lôn that keu donya nyoe. Ka jeuet lagée nyoe lôn, ya Allah. Abéh uroe raya singoh beusadar, neupeusadar lôn, ya Allah. Wa fid dunya zahidin, wa fil akhirati raghibin. Neupuroh lôn, ya Allah, ureuëng nyang meutamah-tamah dari uroe keu uroe, meutamah galak deungon akhirat. Bék ngon donya nyoe tanyoe tameukarat-karat, ngon akhirat beugalak tabagi. Watée tangieng gob ék ijak beuet, lang-lang buleuen Ramadhan nyoe gob ijak u majlis taklim. Pat nyang na beuet ibeudôh ijak, nyoe lagée malam nyoe, ayah insya Allah neubuka pengajian kembali kepada ureuëng agam. Kepada ureuëng agam, tanyoe nyang agam-agam, malam Kamis na beuet i Babussalam, malam nyoe phon. Insya Allah jadeh. Poh mulai, poh 10. Meunyoe ka lewat kuta beuet dah. Tajak keudeh, keudeh cit. Kiban tadi? Hah? Kuta beuet inoe tajak keudeh. Gata jalot. Ada hana tatanyong, memang teuka meunan jawaban. Malam Hamèh na beuet, malam Minggu idéh dayah hana tapeupre beuet. Na beuet. Meunyoe malam Minggu nyoe neuk jak, na beuet. Teuntang masalah akhirat. Teuntang masalah akhirat beumeutamah geumar geutanyoe. Wa fid dunya zahidin, wa fil akhirati raghibin. Ya Allah, ubena buet nyang memang gét keu uroe kiamat, neubi lôn beugalak lôn, ya Allah. Nyang teuh buet nyang gét keu uroe kiamat, nyoe ikeue nyoe tanyoe na santôn yatim nyoe bék neubeugadôh. Nyoe lôn jak kuat peuingat nyan salah saboh. Uroe raya na trép lé. Ha, ci meuripée-ripée péng bacut-bacut sapo. Bék lôn peugah that-that thot. Udeb lôn, maté lôn. Na lôn peuingat peue keu teuingat lôn ataupun tuwoe lôn. Santunan aneuk yatim nyoe bék neubeuh. Takeubah amai nyan beujeuet diamai lé aneuk cucoe teuh. Sayang keu ureuëng gasien fakir miskin, nyan bék tapeugadôh. Bék na lé cemburu sosial dalam udeb geutanyoe. Beu-ék tadidik droe keudroe deungon puasa kali nyoe. Padub sapo man tajok, meunurot keuadaan, meunurot suasana. Hai meunyo tameubri-bri bacut-bacut sapo, hana ramé aneuk yatim inoe mantong teungoh. Cuma padub droe sagai. Malam-malam 26 Ramadhan ataupun malam 27, malam 28 kira-kira ka toe. Beuna lah bajée meusipasang saboh. Ka hana bajée sipasang, beuna lah mubajée saboh. Meunyoe hana teungku durhaka tanyoe deungon Allah. He, ata-ata ka muphom sabe tapeugah. Óh lheueh nyan takheun lom. Peue? "Wa fid dunya zahidin wa fil akhirati raghibin wa bil qada'i radin." Ya Allah, "wa bil qada'i radin." Deungon peue mantong keuputosan Droen, ya Allah, neupuroh lôn ureuëng nyang ridha até deungon keuputosan Allah. Geuyue puasa contoh. Geuyue puasa dari beungoh, han jeuet buka meunyoe gohlom ilop mata uroe, han tabuka. Beuka ilop, peue kheun beuka hana deuh urang bulée, hana buka sideh. Sabab ureuëng jameun meunoe buka puasa meunyoe ka gadôh urang, ha, meunyoe ka deuh hana, meunyoe ka deuh, meunyoe ka hana deuh lé urang bulée, nyan ka jeuet buka. Berarti meunyoe ka meukarat-meukarat, tamong lam kama, peuleueh lampu, gadôh ju. Ha, nyan puasa saleb buta. Peugah lé ureuëng jameun buka puasa, asai ka ilop manok lam geureupôh, nyan ka jeuet, ha, meuna ureuëng ka brat that meukarat, cok breueh saboh reugam, sipreuk lam umpung, ilop ju. Buka ju sigoe ngon manok. Aneh na. "Wa bil qada'i radin." Ya Allah, di ateueh keuputosan Droen neupuroh lôn. Beuridha lôn, ya Allah. Beuridha deungon gasien, beuridha deungon kaya. "Walin ni'ma'i syakirin." Nyang teuh, nyang teuh keuputosan Allah. Geubi kaya, na péng, neupuroh lôn ureuëng syukur, ya Allah. Leubeh-leubeh buleuen Ramadhan. Ci tanyoe beubagi makanan. Até tabuka puasa nyan tajeungeuk rumoh sampéng, ka han ék tajeungeuk meusaboh gampông, likot moh keu rumoh wie uneuen nyan, nyan jak jeungeuk. Kon tajak lom gob putra ipajoh. Tajak ngieng na ureuëng kadang meusaka geuhana i rumoh. Bék tajak jok saka, tapeugét aju ie, jak jok bacut. Na ureuëng-ureuëng tuha lam gampông tanyoe hana saboh na geuh lé, ataupun na geuh, teutapi sama lagée hana, cukôp gasien-gasien udeb. Tanyoe na tapeugét makanan bacut, jak jok. Tajak jok meusaboh cupé keu gobnyan buka puasa. Gohlom teuntée teungku tanyoe lagée nyoe sabe na watée singoh ka hana bak geutanyoe, aneuëk cucoe geutanyoe akan udeb lagée udeb ureuëng nyan, karena dunia nyoe terus akan berputar. Ha, óh lheueh nyan, "Wa 'alal bala'i sabirin," neupuroh lôn ureuëng nyang saba di ateueh cobaan. Nyan meunan kira-kira, meunyoe tapeugah nyan panyang aju-aju. Ha, ék tapeugah lé. Ha, ka lheueh buet. Reumpok sawu di nyoe masa. Ha, ka. Óh lheueh nyan, tanyoe berpuasa nyoe tadidik jiwa geutanyoe beumeunjadi orang yang lebih baik di hadapan Allah. Óh lheueh nyan Nabi neupeugah, barangkasoe mantong nyang berpuasa bak buleuen Ramadhan, óh lheueh nyan geujaga buleuen Ramadhan nyoe han geusia-sia. Rahmat Allah, keuampunan Allah, itqu minan nar. Geutanyoe berusaha sekuat tenaga saling mengingatkan. Tameujeungeuk-jeungeuk, tameupeugah-peugah, tameuhôi-hôi até tajak bak taraweh. Nyang bék tapeubeuo droe teuh. Simalam tapri, nyan malam singoh mangat aju-aju. Nyang bék takheun alah kupri meulayeue simalam, malam singoh keumantong sit taraweh. Meunyo ka tapri simalam lakée simalam treuk. Mangat ija tanyan. Dan bék na peudaleh jén, bék na peudaleh brat that igoda. Hana neujak bak taraweh goe. Nyang keu that brat mata, keu that brat igoda. Nyang meunyo ideungoe lé syaitan beungéh. Sabab pakon? Wa saddafat syaitan. Watée ka itamong buleuen Ramadhan, futihatil abwabal jannah wa ughliqatin nar, abwabin nar. Meunyo ka itamong buleuen Ramadhan, pintoe syeuruga geubuka mandum, yue tamong. Tamong yue ho lam galak geupeugah lé Allah, pintoe syeuruga ka lôn buka. Artinya mita ridha Allah. Tabeurtobat, ta-istighfar, tatasbih dan lain sebagainya. Tabeuseudeukah sebanyak-banyaknya. Ubé-bé mampu geutanyoe. Dan ubé na pintoe neuraka geutôb, ubé na iblih syaitan geuikat, hana geubi wét-wét ngat aman ureuëng dalam buleuen, ha, ngat aman geutanyoe tajak bak taraweh, bék ipeungeut lé jén. Na watée jén nyang geuikat, na pajan buleuen Ramadhan. Nyan asai ka buleuen Ramadhan, nyan jén ka woe batalion maséng-maséng. Ha, keumbali keu barak. Itanyoe ngat beubaih, na ka ureuëng hana geujak bak taraweh, nyan kon igoda lé jén, droe geuh jén. Bék neupeudaleh jén. Pakon hana neupuasa, pane na, hai kutheun lé, geutak brat godaan droe ku uroe nyoe. Cukôp brat idaya ku lé Iblih. Nyan meunyo ideungoe lé Iblih, meulimpah sakét até. Memang meulimpah paléh kah manusia. Ka teupeue kée geuikat kée ka peudaleh kah. Kon, Iblih ka geuikat. Pakon meudaleh keu jih lom? Nyan ipreh abéh uroe raya singoh, ihue-hue, ijok bak geuteut, ipeuék u pucôk trieng. Bék tajak tudoh gob. Droe teuh hana béreh. Pakon droe teuh hana béreh? Até geutanyoe hana aman gadoh tapeuikot nafsu. Jangan salahkan yang lain. Meunyoe teukeudi beutôi bak tapeubuet, insya Allah, Allah akan geuridha keupada geutanyoe hamba. Tamohon bak Allah beugeupeuamphon desya geutanyoe. Ngon beureukat buleuen Ramadhan bék neupri-pri bak taraweh, neumeupeuingat-peuingat watée neuteubiet nyoe nyang muda-muda, jak beuet ladôm tuah. Beuna beuet, tanyoe beuna beuet, ilôn sabe lôn peugah. Meunyoe memang hana jak lé, nyang muda-muda han ék lé kajak beuet ka malem awak kah ngon lôn, kapeugah ngat kuwak beuet lôn bak kah. Pat kabuka dayah. Ha, ngat kupinah dayah meulasah blang keunoe mantong teungoh. Ataupun dayah nyan tajok keu awaknyan, kuwak ék beuet lôn bak awak droe keuh. Nyang bék kapeungeut ku. Asai ka malam Senin kutupat meutelepon. Kutelepon ureuëng nyoe, ipeugah yue tanyong bak ureuëng jéh, kutelepon bak ureuëng jéh, ipeugah yue tanyong bak ureuëng jéh. Bék meulanya buet. Ilôn até malam Senin nyang ka kuduek saho han kujak, meunyoe bit jeuet lôn elak han lôn teubiet malam Senin. Lôn duek i dayah, lôn preh aneuëk-aneuëk muda geutanyoe man nam boh gampông untuk jak beuet. Lôn han jeuet kujak saho, awaknyan hana trok-trok, meuka cukôp brok akai. Nak meudeh ka ipeugah beutrang-trang. Abi nyoe hai tabeuet malam nyoe, droe ho neujak-neujak aju keudeh adak keuneuk woe lé pih hana peue. Meunyoe ipeugah lagée nyan kan ka lumpang pikeran ku ilôn. Nyoe keuneuk teubiet. Sang-sang han kupeureumeun awak nyoe. Dan si itu jan jak até hana lôn. Na nyang na gurée deh. Ka geuteubiet, nyan ijak, jak jeuet. Ha, jak ramé-ramé. Sabab itu puih na beuet. Meunyoe na di dayah han trok, nyan akai aneuëk droe nyang kupeugah. Ha, nyan iteubiet i rumoh ipeugah nyan ineuk jak u balée, ineuk jak u dayah nyan kon. Ha, beuna tajak beuet tanyoe nyang muda-muda. Sabab nyan keubanggaan, keubanggaan bagi droe teuh. Geutanyoe na seumangat mantong jeuet tajak beuet i gob, i gob meuteumpat jak beuet that. Peue lom teungku lagée-lagée lawét nyoe suasana, lagée keuadaan uroe nyoe. Bék ilée tapeugah jak beuet rata sagoe kah, i gob meutaraweh that. Beutôi-beutôi kan tapeungeut-peungeut. Kana neungieng bak TV, neungieng bak beurita, neukalon bak HP, pat daerah nyang na taraweh, tok i Aceh nyoe. Tanyoe tok nyang na taraweh, mantong nibong inoe. Man ladôm ureuëng mantong nibong keunong corona cit. Han jeuet teubiet. Pat laén hana. I Aceh aman daripada corona. Peue atra nyoe dit that ureuëng, meunyoe teukeudi dit ureuëng nyang teubiet bak taraweh. Nyoe bagi si, ci lapor bak polsek. Teungku Imum, Tedeh, Tuha Peuet, Tuha Lapan, ci duek rapat, ci catat that nyang hana trok. Kadang-kadang, nyoe nyan. Peue nyoe han geujeuet teubiet ka corona nyan. Ha, teungoh geuisolasi diri. Teungoh geukaluet, han jeuet teubiet-teubiet. Pakon han teubiet corona. Tanyoe i Aceh nyang hana. Rahmat geujok lé Allah. Kon beuhe di tanyoe, tanyoe hana beuhe deungon peunyakét, dah han geubi beuhe droe ngon peunyakét. Ha, jangan beranikan diri dengan musibah. Cuman tanyoe tamohon bak Allah. Tuboh tateubiet ramé-ramé tajak bak jamaah, tajak baca kulja padum goe trok. Óh lheueh nyan, biah tabaca kulja, neubaca doa bunoe. Nyan doa, doa lakée lindong daripada peunyakét bala dan peunyakét taun. Nyan doa ureuëng jameun, doa beureukat that. Barô jih óh watée keunong peunyakét taun mutah cirit, lheueh, putra na ni lheueh geukheun wa kulja lam gampông, nyan ata bunoe geukheun, nyang tanyoe kheun bunoe. Ya Rabbana, ya Rabbana, sallimna minal bala, minat ta'uni wa ghairihi, min kulli amrin muskila. Paneuk. Ya Rabbana, ya Rabbana, wahai Allah Tuhan kamoe, ya Allah, ya Tuhan kamoe, sallimna minal bala, neupeusejahtera kamoe, ya Allah Taala, daripada ubena beuntuk bala, peue keu bala donya ataupun bala akhirat. Ladôm geutamah lom, ya Rabbana, ya Rabbana, sallimna minal bala. Bala'id dunya wa bala'il akhirah, wa minat ta'uni wa ghairihi. Bala dunya, bala akhirat. Teuh bala akhirat, cobaan nyang brat uroe kiamat. Neupeujiôh bak kamoe, ya Allah. Minat ta'un, Neupeujiôh peunyakét taeun lam gampông kamoe, ya Allah, bék keunong lôn, bék keunong syedara-syedara lôn. Wa min kulli amrin muskila, ya Allah, neupeujiôh bak kamoe ubena keujadian-keujadian nyang jeuet keu susah kamoe udeb dalam donya. Ha, tabaca tanyoe insya Allah ngon beureukat wirid-wirid nyan. Ha, nyan meunyo teukeudi tanyoe na takeuning lasah, keuneulheueh buet. Ureuëng nyang hana jak meujak teuka. Nyan teuka keunong ureuëng nyan, geutanyoe keunong. Pakon keunong? Karena peunyakét nyan jih udeb. Nyoe hana that masalah ngon peunyakét corona-corona nyan hana masalah that. Nyang brat masalah adalah corona baten teuh. Corona teuh, wahan, peunyakét bulo donya sehingga beu-o meurumpok deungon maté.